Hewan pemilik kantung. Hewan yang memiliki kantung disebut juga marsupial. Pada umumnya, hewan marsupial hidup di kawasan Australia, tetapi ada pula yang hidup di tempat lain, yaitu di Amerika Utara. Hewan yang hidup di wilayah Amerika Utara adalah opossum. Opossum merupakan sejenis marsupial yang tidak sempurna karena memiliki dua lipatan kulit di sekitar kelenjar susunya. Selanjutnya hewan berkantung termasuk koala. Koala meninggalkan kantung induknya. Kemudian, berpindah ke punggung induknya dan berpindah-pindah dari satu pohon ke pohon lainnya. Selanjutnya kanguru. Kanguru adalah hewan pemilik kantung sejati, adalah kanguru. Hewan ini berasal dari Australia. Kanguru memiliki kantung yang berfungsi sebagai alat untuk membesarkan anaknya, karena belum memiliki tubuh yang sempurna. Bayi kanguru yang baru lahir belum memiliki bulu, dan tidak bisa melihat. Karena itu, di dalam kantung tersebut bayi kanguru disusui dan dibesarkan selama 7 bulan. Hewan-hewan kutub. Beruang kutub adalah hewan yang mampu hidup di daerah luas yang semua permukaannya ditutupi oleh es. Beruang ini hidup di kutub utara dan mempertahankan hidupnya dengan cara berburu anjing laut. Hewan ini harus berjalan sejauh 10 km untuk mencari mangsanya. Ketika mencari mangsa, hewan ini diam tidak bergerak untuk mengamati lubang tempat mangsanya keluar. Beruang kutub merupakan perenang di air es yang hebat. Hewan ini dapat berenang hingga sejauh 80 km tanpa berhenti. Hal ini karena beruang kutub memiliki tubuh yang dilindungi lemak dan bulu yang tebal sehingga tidak kedinginan ketika berenang di air es. Fakta, beruang kutub memakan mangsanya berupa anjing laut dan mampu bertahan selama 6 hari tidak makan. Serigala kutub merupakan pemangsa yang biasa mengembara dari satu tempat ke tempat lain. Hewan ini mampu mengembara beberapa kilometer di atas daratan yang dipenuhi es. Hewan ini dapat bertahan hidup dengan memakan bangkai atau sisa-sisa makanan dari beruang kutub. Serigala berbulu tebal dan berwarna putih pada musim dingin. Namun, pada musim panas bulu serigala berwarna coklat. Terima kasih sudah mengunjungi channel Bang Obik. Jangan lupa like and subscribe-nya biar channel ini semakin menyuguhkan konten-konten lainnya.